Amaadhi gatukosiisa era mu kwidha twali tulowooza tuti tuli gali ghala n'ife okuja okwikaikana nga wakawaka yonayona gatumazeegho. Ebintu mu nhumba titukaatenduka, titukaalya tuli kubonaabonera bwa kumbali. Banange ghetusabira obuyambi nti mwidhe mututaase kuba ghetuja tuziragho ni ghetuba tuziragho. Nze nali nkolera nga enhumba yange n'esembayo wansi agho ku mwalo. Ndi mukazi nkola saluuni aye amaadhi gaja okwidha nga nviiregho nga njiire e Bugiri nali nkaali Bugiri nga bankubira eisimu anti aidha amaadhi gakumazeegho. Ebintu byonabyona byaja naja okutuuka nga ebisinga obungi byononeike. Gakosa abavubi bange bonabona, amaato agandi gaaja n'obutimba bwayononeka bwona bwainika olw'amaadhi agaaligho. N'abatyami ab'oku lubalama bonabona era baakosebwa. Kale n'olwekyo tusaba gavumenti etulumuukirire ku kino ekirigho. Abavubi, abatyame boona endhala ebabiseemu.